Шестой том ю хӀара, МаджмуӀатул Фатава. ТӀаккха Ибну Таймияс далош долу къамел ду вай хьадуьйцуш дерг. ЦӀенна. Уггаре хьалха шех цӀе яьккхинарг, хӀокху ислам дин чохь суфи аьлла шех цӀе яьккхинарг Абу ХӀашим хилла хьуна боху цо, ал-Куфи. Цул тӀаьхьа и оцу Абу ХӀашимгара и тасаввуф хьа а эцна, оцу тасаввуфан шархь дина, и тасаввуф муха хила деза нахана билгал динарг Зуннунул Мисри хилла хьуна боху цо. ТӀаккха Зуннунул Мисри имам Малики мутаӀелам хилла хьуна боху цо. Уггаре хьалха, уггаре хьалха и тасаввуф цул тӀаьхьа как наука, Ӏилма, и долуш санна, и распространять деш, Ӏилман барамехь и даржош хилларг Джунайдул Багдади а хилла хьуна боху Ибну Таймияс. «فمن سلك مسلك الجنيد في التصوف والمعرفة», боху цо. Тасаввуф, суфизман гахьий, тасаввуфи, Дела вовзар, маӀрифат Ӏилман гахьий, Джунайдул Багдади некъа тӀехь хьавеана волуш волу саг, «فقد اهتدى», боху цо, нисвелла хьуна иза, «ونجا», кӀелхьарваьлла хьуна иза, «وسعد», декъала хилла хьуна иза, боху цо. Ибну Таймия къамел ду иза. Цул тӀаьхьа боху Ибну Таймияц: «وأما جمهور الأمة», хӀокху умматехь уггаре а дукхахь болу нах, боху цо, «وأهل الحديث والفقه والتصوف», пайхамар хьадисан ахӀлой а, фикъхӀан ахӀлой а, тӀарикъат нах а, боху Ибну Таймияс, «فعلى ما جاءت به الرسل وما جاء عنهم من الكتب والآثار من العلم». ТӀаккха Ӏилман агӀонгахьа, церан жайнашкахь мел долу хӀума, цара вахьа мел динарг, тӀарикъат нах а, Ӏелам нах а, ахӀлул хьадис уьш шаберш хьалаьцча, Дала бахкийтина болуш болчу пайхамаршийн некъа тӀехь хилла хьуна уьш, Дала ваийтинчу пайхамарийн некъа тӀехь хилла хьуна уьш. «وهم متبعون للرسالة اتباعا محضا». Дала доссийна долуш долчу Къуръанан тӀехь безна хилла болуш болу нах бу хьуна уьш. «لم يشوبوه بما يخالفه». Оцу Къуръанан, пайхамар суннатан бӀаьрсаний долуш долу цхьа хӀума лелийна дац хьуна цара, боху. Ибну Таймияс тӀарикъат хьокъехь дина долуш долу къамел ду хӀара. ТӀаккха тахана тӀарикъат хьокъехь къамел деш, тӀарикъат бусалба динах дац, тасаввуф тӀаьхьа юкъадаьлла бидӀат ду, тасаввуф цкъа а ца хилла, ислам дин чохь дойуш, табиӀийн заманахь ца хилла бохуш болчу нахана хӀокху меттиг чохь аша къобалвина волуш волчу Ибну Таймийи, аша къобалвеш вац и, на самом деле, но аша къобалвина бохуш волчу хӀокху Ибну Таймийи жайнашкахь карор ду шуна. Цуьнан фатаваш чу девлчахьана. Уггаре хьалха кху умматех шех цӀе яьккхинарг суфи ву аьлла, Абу ХӀашим ал-Куфи хилла боху хьуна Ибну Таймияц. Иза 160-й год хиджри дуй? Оцу шаран чохь дӀакхелхина ву хьуна иза. ШолгӀа бӀешар чохь, пайхамар сийцина йолуш йолчу кхаа бӀешарах. Еза ю аьлла, уггаре гӀолехь умматехь нах хир бу аьлла йолуш йолу, беркате хир йолуш йолу, 300 шо хан аьлла, пайхамар сийцина йолуш йолу, шолгӀа бӀешо юкъе даханчу хенахь дӀакхелхина хилла шуна Абу ХӀашим ал-Куфи. ТӀаккха тахана вай хӀара жайнаш дӀалуьстуш, вай кегочу хенахьа, тахана къаьсттина ваххабисташий, салафиташий тахана инкарло еш долу хӀума ду хьуна аьлча, зуькар дар, Дела хьахавар. ТӀаккха и Дела хьахавечу меттехь хьоьга хьал дар, вирд даккхар. Цу хьокъехь Ибну Таймияс хӀун аьлла хаьа шуна. ХӀара 11-й мужаллад ю, вайгахь йолуш йолчу изданехь, 20 том йолуш долу. Кху Ибн Таймии фатаваша кхин а 36 томов йолуш хуьлу. 36 томов йолуш долчу фатавашкахьа шуна хӀара фатва карор ду, 22-й том, 521-я страница чохь. ХӀара в 20 томах йолуш йолчу издани чохь шуна карор ду хӀара, 11-й мужаллад ю, тӀаккха фикъху тахарати ва сала, ламаз эцар, ламаз дуьйцуш йолу фикъ долу раздел ю хӀара, тӀаккха 661-й страница тӀехь. Ибну Таймиятига хаттар дечу хаттар доху чохь. Масалан, нах бу боху, вахавшина Ӏаш. Ахлу зикр. ТӀаккха Дела хьахавеш болу нах бу боху. ТӀаккха цара Дела хьахаво, ла илаха иллаллах олу цара. ТӀаккха тайп-тайпана азкараш йоьшу цара. Дела элчан салават доьхку цара. Къуръан аяташ доьшу цара. Мохь тоьхна зуькар деш бу-кх и нах боху. Делахь цхьана къонахчо, тӀаккха оцу ахлу зикрана, цаьрга боху цо: «هذا الذكر بدعة، وجهركم في الذكر بدعة». Аша и мохь беттар, зуькар деш, и бидӀат ду шуна. И мохь тоьхна аша зуькар дар, иштта шу хьалагулделла аша и зуькар дар, и бидӀат ду шуна бохуш волчу стеган хьокъехь, ахь хӀун эр дара, хӀай Ибну Таймия, аьлла хаттар динчу хенахь, Ибну Таймияц оцу стеган хьокъехь жоп ло-кх. Таханлера ваххабисташ боху и бидӀат ду, салафийча боху и бидӀат ду. Ва амма Ибну Таймия ву боху цара уггаре чӀогӀа шаьш къобалвинарг. Ибну Таймияс боху тӀаккха: «Ал-иджтимаӀу ли зикриллахӀи», боху цо. Дела хьахорехь адам вовшахкхетар, нах хьалагулбалар, эцу меттехь Дела хьахавеш, Къуръан доьшуш, доӀанаш деш, пайхамарна салаваташ дуьйхуш уьш хьалагулбалар, «ва хӀува мин афдалил къурубати вал Ӏибадати фил авкъат», хенаш чохь еш йолчу Ӏамалахь, Ӏибадатахь уггаре дезохь Далла хьо герга вуьгуш долчу хӀуманахь хӀума ду хьуна, нах вовшахкхетта цара мохь тоьхна зуькар дар. «Ва аммал иттирабу шадид», боху цо, хьажалахь, хӀокху меттехь хӀара ду вайн дезаш дерг. «Ва аммал иттирабу шадид, вал гӀашшу вал мавту вас сайхьат». ЧӀогӀа хьан дегӀ тахкар Дела хьахавечу меттехь. Хьо хьалагӀаттар, хьо кхоссавалар, ахь ког тохар, хьуна шовкъ яр, хьох дог гӀелделла охьавожар. Са хьаладаьлла, саг леш меттигаш хилла-кх шовкъ еана Дела хьахавечу меттехь. Иштта и валар а, «вас сайхьат», боху цо, Дела хьахорца гуттар а чӀогӀа маьхьарий деттар а шовкъ яр ду кхо дуьйцуш дерг. «Фа хӀаза ин кана сахьибуху магълубан Ӏалайхи, лам юлам Ӏалайхи», боху цо. Нагахь санна Дела хьахаваро цуьнга и хьал даийтинехь, оцу стагана цхьа а бехк буьлийла дац шуна. Ибну Таймияс бохура: «Кама къад кана якуну фи табиӀина ва мин баӀдихим». ХӀунда аьлча и тайпа хьал шайга догӀуша, табиӀинашехь, царна тӀаьхьа тӀебаьхкина болчу нахехь, Дела хьахор, Дела хьахавечу хенахь, дика нах, овлияаш боху кхо. Шовкъ йогӀуш хилла хьуна царна, мохь тухуш хилла хьуна царна, дегӀ дуьхьал шайн долахь ца далуш, шовкъ йогӀий, дегӀ тохалуш хилла хьуна царна, хьалагӀовттуш хилла хьуна уьш, бовдуш хилла хьуна уьш, кхоссалуш хилла хьуна уьш, боху Ибну Таймияц. ТӀаккха: «Фа инна маншааху къувватул варид Ӏалал къалби маӀа диӀфил къалби», боху Ибну Таймияс. ХӀунда аьлча и хьал хьоьга сено доуьйтуш ду. Оцу хьоле хьо сено верзош ву, Дела хьахорца. Шовкъ хьоьга хӀунда йогӀуш ю? Хьан дог гӀийла долу дела, Дела хьахор доккха долу дела, Дела хьахор сийлахь долу дела, АллахӀ Дела хьехор даган, гӀийла долчу даган дукха тӀаьхьа сийлахь хӀума ду иза. Хьан дегӀе лалуш хӀума дац иза. И Дела хьахор массо а долу хӀумал доккха долу дела. «Ва ла зикруллахи акбар», Дела хьахор доккха ду хьуна, Дала Къуръан чохь боху дела. И Дела хьахор доккха хиларо, хьан дегӀ долахь ца долуьйтуш хьоьга шовкъ йогӀу хьуна бусалба сагана. Пайхамар хьал хилла хьуна иза, кама ва хьалун наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллама ва сахьаба, боху Ибну Таймияс. Пайхамар хьал хилла хьуна иштта, цуьнан асхьабий хьал хилла хьуна, велхаш хилла хьуна пайхамар цуьнан асхьабаш Дела хьахавечу хенахь, шовкъ йогӀуш хилла хьуна, мохь тухуш хилла хьуна. ХьалагӀоттуш хилла хьуна, кхоссалуш хилла хьуна, чӀогӀа хьал догӀуш хилла хьуна боху. «Ва амма сукун», боху, Дела хьахавечу хенахь Ӏад вахьа а хиъна, меттах ца волуш, дегӀан меже цхьа а меттах ца йолуш, Ӏад Ӏаш Дела хьахор. И хӀун ду боху Ибну Таймияс? «Къасватун ва жуфаун», хьан дог чӀогӀа хилар. Хьан дог чӀогӀа хилар, хьо чӀагӀвелла, хьо вакъавелла хилар ду хьуна иза. «Фа хӀаза мазмумун ла хайра фихӀи». Им дика хӀума дац хьуна. Шегахь цхьа а хайр долуш хӀума дац хьуна иза. Мазмум долу хӀума ду хьуна и, порицаемый хӀума ду хьуна иза. Дела хьахавечу хенахь велха а веза хьуна, шовкъ я а еза хьуна, мохь тоха а беза хьуна, хьалагӀатта а веза хьуна, вада а веза хьуна, боху Ибну Таймияс. ТӀаккха боху Ибну Таймияс, тахана боху вай шайтӀанашка, тахана боху вай массо а болу салафичка, тахана боху вай оха боьхачу ваххабисташка. Шу вара ден неӀалт, шу вара ден чу сеттаршка. Ас боху шуьга. ХӀара ду шуна Ибну Таймия фатава. Вирд даккхар бидӀат ду боху аша. Шайн вара ден неӀалт, шу вара ден чу сеттарш. Шу боьха жоьжахати чхьалий кӀезий. Шу боьха чхьалий кӀезий кӀорни. Шу керста наха кхоьллина йолуш йолу боьхалла ислам дин чохь. Аша къобалвина волу Ибну Таймияс боху шуна: «Ва амма мухьафазатул инсани Ӏала аврадин лахӀу». Стаго вирд даккхар, и вирд тӀеэцна цо и лардар. Дела хьахорца иза далахь а, авил къираати, авил зикри, авил дуӀаи. Ламаз дарца, я Къуръан дешарца, я доӀа дарца, я Дела хьахорца, ла илаха иллаллах, астагӀфируллах, пайхамарна салаваташ диларца, вирд даккхаш иза валахь, и вирд лардеш иза валахь, и вирд цо тӀеэцнехь боху цо. طرفي النهار وزلفا من الليل. Дийнахь, буьйсанна и вирд ларвеш ву-кх и стаг боху Ибн Таймияс. وغير ذلك, кхидолу азкараш доьшу цо. فهذا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والصالحين من عباد الله قديما وحديثا. Хьажал хьо. Пайхамар суннат ду шуна иза. Пайхамар асхьабийн суннат ду шуна иза. ЦӀена хила болу, дика хила болу авлияийн некъ бу шуна иза. Хьалха дӀабаханчеран, тӀаьхьа тӀебаьккхинчеран. Вирд лардар, вирд даккхар. Ибн Таймияс боху иза. ТӀаккха вирд даккхар бидӀат дуй, Дела хьахавар иза дуй, хӀара вуьшта дуй бохуш къамел деш болу нах. Вай сийлахьчу АллахӀ Дала самаволчунна самавалар лойла оцу боьхаллехь. ХӀара хьатта Ибн Таймияна тӀекхаччалц вай къамел вахьдичи, шу тешаш дацахь. ХӀара фатаваш ду цуьнан. ХӀокху фатаваш чуьра вахьа а доьшуш деш ду вай хӀара шу къамел. Вай вайгара кхуьллуш дац хӀара къамел. Вай фальсифицировать деш дац хӀара къамел. Я вай монтировать еш яц хӀара запись, масалан, аша санна. Я вай ваьшкара цхьа хӀума придумывать деш дац вай. Цхьа саг мукъана а самавалахьара-кх, оцу шайтӀан некъа тӀера дӀавалахьара-кх аьлла хеташ. Талахьара-кх аьлла хеташ. Вай дуьненна а боху вай. Тахана хӀара салафитийн боьхалла а, хӀара ваххабистийн боьхалла а, даже они не имеют в некоторых вопросах никакого отношения к убеждениям Ибн Таймии. Къинхетаме волчу, вай сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла кхеташ волчунна кхета, самаволчунна самавала, ийман, тавфикъ лойла. Вай сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла дин мостагӀий вайна юкъера дӀабохийла. Вай сийлахьчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла самаволчунна самавалар лойла, бакъдерг бакъдолуш гойтийла, харцдерг харц долуш гойтийла, харцонна тӀаьхьара дӀа а ваьлла, бакъдолчунна тӀаьхьавазар лойла. Тахана Ӏилма Ӏамаде, Ӏилма лаха, Ӏилма хатта Ӏилман ахьлошка. Кхин хӀумма а ца хилча, вай ма-аллара, ваххабистийн боьха хила, ямарта хила йолуш йолу истори, тарих вахьа йоьшучу хенахь, читатель вуй, милла валахь, любой волуш волу читателан шена а даже эхь хетар долуш. То есть каждому читателю за себя будет стыдно, ша и вахьа йоьшуш вуй даже хаийта Далла гергахь, оццул сийсаза истори ю шун, оццул боьха истори ю шун, оццул нах боцу, къонахий боцу, къонахалла шайн вара деха Ӏакъ ца делла ямарта боьха жӀаьлеш ду шун. Тахана вай боху шуьга. Шуьца муьлха агӀор дан къамел ду вай? Ӏилман агӀор дан а ду вай къамел. Доьналла къовса, доьналлаца дан къамел ду вай. Шун дуьхьал тоха герзаца дан къамел ду вай, шун дуьхьал бан тӀамаца дан къамел ду вай. Шаьш хӀокху умматан муха зе дийр дара ца хууш, де а, буьйса а доцуш къахьоьгуш жуьгтий бу кху умматехь. ХӀара уммат догӀо гӀерташ. Валлахи, валлахи, иштта де а, буьйса а доцуш хӀокху умматехь хӀун а дина а, Ӏелам нахана лийна а, бусалба нахана тӀе цӀе кхоьллина а, дин чурани догӀийна а, дин основаш сийсазйина а, иштта хӀара дин догӀо оцу жуьгташа кхоьллина йолуш йолу шу вежарий жуьгтий, масонаш, сионисташ, мировой сионизм, иштта хьаяхьаш йолу боьхалла ю шу. Шаьш кхин хӀумма деш мукъана ца хилча, кхин доьналла царний шу доьналла къовса а, къонахий шу ца хилча, оцу чуьра хьа а ца луьйш мукъана Ӏахьара шу, шайн боьхаллахь, тхо маьрша дитахьара аша бусалба нах. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла тавфикъ лойла вайн нийса долчунна тӀехь дӀадаха. والحمد لله رب العالمين.